Turabaramukije bakunzi b'imboneshakure Ibidukikije TV, ikaze mu makuru y'uno munsi. Ukuzibira ahasatuwe n'uruzi Mutimbuzi nivyo bikorwa biriko birakorwa n'abubatse hafi y'aho rwasatuye kumwe n'ishirahamwe ry'abaropozi basanzwe baharangurira imirimo. Aho akaba ari mu gihe haheze imisi itari mike urwo ruzi uko imvura iguye muri kino gihe c'imvura ruca rusimba rukonona indimo, inyubako zitandukanye, eka n'uruja n'uruza bigahagarara. Aho rwasatuye akaba ari naho ruhana urubibe na zone Ngagara, quartier y'amahinguriro. Innocent Banigwa n'inzigo yahishikiye. Ushitse aho rwasatuye ubona ibidengeri vy'amazi, imisenyi ifutse ahahoze indimo z'imiceri. Hirya gato ubona amazi agica mu ndimo zihari. Abahora bahakorera ni umwiheburo udasanzwe, kuko igice bahora bakorerako cababa hafi ihegitare 10 cose caratwawe, ubu kikaba gifutswe n'imisenyi. Icibonekeza ni uko kuhakorera muri ino saison y'impeshi bigoye cane, kuko n'ubu kuko imvura igwa na cane cane ruguru mu misozi, urwo ruzi ruca rusubira gusimba aho hantu. Abakorera hafi yaho nabo nyene n'umwiheburo udasanzwe. Ikindi cibonekeza ni ibikorwa vyo kuzibira aho hantu rukunda gusimbana. Abo twahasanze igihe twahashika bakavuga ko naho bazibira ari impfagusa, ngo kuko atari ubwa mbere muri ino minsi ruciye aho hantu kandi bari barazibiye. Bakaba bandanye bavuga ko urwo ruzi Mutimbuzi rusaba abo ruzibirana inguvu, ngo bakoresheje ibizibizo bikozwe mu vyuma. Ikindi ngo kuva rusimvye aho hantu, agahombo ngo ni kenshi cane, ngo kuko ata gikorwa na kimwe kikirangurirwa muri ico gice. Abo twahasanze, bamwe muri bo n'abaropozi, bavuga ko ngo iyaba bataza baragabanya umusenyi n'urucekeri muri urwo ruzi, ngo ibintu biba bimeze nabi kuruta uko bimeze ubu. Bagasaba ubufasha bw'ibiti vyoterwa ku nkengera yago kugira ngo bifate hoye gutwarwa. Ivyo bikorwa rero vyo kuzibira ico gice rwaciyemwo bikaba bigeze ku munsi wavyo ugira gatatu, ariko nk'uko twabibonye bikaba bigisigaje umwanya utari muto kugira birangire. Igihe urwo ruzi Mutimbuzi rwasimba rukaba rwatumye abarimyi batari bake b'igiterwa c'umuceri bahomba, kuko imirima kumwe n'imiceri yari yanikiwe vyose vyatwariwe rimwe. Uruzi Mutimbuzi rukaba ari rumwe mu nzuzi zica mu gisagara c'ubutunzi c'Uburundi, Bujumbura, kumwe n'izindi nzuzi zigenzi zago zikaba zaruzuye ziramena muri bino biringo vy'imvura vyaranze Uburundi. Ahenshi aho zica, abahinga bakavuga ko hatubahirijwe itegeko ry'amazi. Tubibutse ko mu mwaka w'2017 urwo ruzi nyene rwataye inzira ku gice cago kiri hafi ya zone Buterere, bituma abantu, imirima, amazu n'ibindi bintu bitari bike bitwagwa, mbere bikaba vyatumye abatari bake bata izabo. Abahinga mu bidukikije bakavuga ko iruhande yo kuzigabanya umuvuduko, izo nzuzi ngo zari zikwiye guterwako ibiti ku nkengera zazo, ngo kuko amazi muri zo azokomeza kwiyongera mu bihe vy'imvura, ngo kuko haseseka menshi bitewe n'uko hari amazu menshi ariko yiyongera ku misozi ihanamiye ikiyaya kirimwo igisagara ca Bujumbura, ari naco izo nzuzi zisanzwe zicamwo. Turagukengurukiye mugenzi wacu Innocent Banigwa n'inzigo. Ni na hano amakuru twabateguriye uno munsi arangiriye. Mwakoze kubandanya mukurikira ibiganiro biriko bica ku mboneshakure Ibidukikije TV. N'akagaruka, murakoze.